Allin hamusqa hermano, hermana. Noqanchik tinkunakunchik kay devoción matutinapi. Napaykuy munani mayqinkunachus uyarimuwasanchik chantapis qhawamuwasanchik kay redes socialespi icharis. Qankuna kay comentarios urapi qillqamuy atiykichik mayqinchus kasan sutiykichik noqayku riqsinaykupaq. Chantapis qillqamuy atiyki mañakuyniykita khuska Señorninchikman oranapaq kunan día. Hinallataq kunan día devoción matutina niwanchik allenqa hamunqa recién nispa icharis. Apóstol Pablo makinmanta kunan día noqanchik ñawirispa kasun maychus kasan Primera de Tesalonicenses tawayu uchikllasqan nina hinata. Kay qhipanta hermanos qankunata mañakuyku yuyaychakuykutaq Señor Jesuspi imaynatachus noqaykumanta yachakurqaykichis ajinata kawsanaykichikta Diosta kusichispa kunankama ajinata kawsasaykichik chaywanpis mañakuyku astawan ajinallatapuni kawsakunaykichikta nispa. Kaypiqa apóstol Pablo k'amisarqa chantapis kallpachasarqa tukuy creyentekunata imaynata kawsarqayku noqayku imaynata qankuna yacharqaykichik kawsaykumanta ajinata qankunapis kawsaychik nispa. Chhiqanta oracionpi tukuy ñak'ariy tiempopi Señorninchikpi sinchita sayaspa. Munasqa hermano, hermano, mana facilchu kayannenqa, mana facilchu Diospi purina, pero mana imposiblechu. Sapa ujninchik llakiyniyuq kasanchik. Tal vez munasqayki familiarniyki wañupun. Kunan día niyta munayki, wañuyqa puñuyllay. Por eso niwanchik icharis Diospaq qillqasqan, pikunachus wañupunku Diosninchik tatapi creespaqa, watejmanta kutimuqtin Señor Jesucristo, paykuna primerota rich'arimunqanku mayqinchus segunda venida Señorninchikpata. Ima linda promesa kasan sapa ujninchikpaq. Wañuytapis atipaspa kanqa Señor Jesucristo, porque kawsayta quwasun wiñay kusikuyta. Hinallataq niwanchik devoción matutina chayrayku. Noqanchik maska llakiyniyuqpis kanchik, pero allin hamuyqa recién recién hamunqa noqanchikpaq. Aswan allin munasqaqa recién chayamunqa kawsayninchikman. Chay promesaspi noqanchik creespa sapa día sapa p'unchay mask'aspa kanatiyan Señor Jesucristota. Paz tranquilidadwan kawsanapaq cristianos hina. Ima lindo yachay icharis? Sonqoyta t'ikachispa kasan kunan día. Qankunapaqpis allin p'unchay kachun Diospaq yanapayninwan kanachik kunan día.